Laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov wuov, mv dauh muoc, yie daaih mv jangx naaic meih nyei mbuox duqv meih heuc naaiv meih nyei mbuox nor, buatc meih fiev wuov janx nyei mbuox nor heuc Meix nor. Aengx meih heuc doqc deix Ging-Sou bun meih muangx, an jienv naaiv juix mingh bun meih muangx nor, yie doqc daaih bun meih muangx oc. Naaiv se ih zanc norm naaiv, naaiv heuc Yo^han oc, Yo^han Sou da'3 zaang naaiv, da'3 zaang, dongh norm hlo nyei naaiv, ninh da'3 zaang naaiv, da'1 wuov yiemc naaiv hnangv nor. Aengx guaaic naaiv kang naaiv ninh gorngv Ne^ko^nde^matv daaih lorz Yesu. Naaiv se dongh mv dauh mienh nyei mbuox. Ninh gorngv Ne^ko^nde^matv naaiv se dongh mv dauh mienh nyei mbuox se taux naaiv daaih oc. Ninh gorngv daaih lorz Yesu. Ih hnoi meih muangx, mbuo muangx gaax ninh mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv ninh gorngv taux mv dauh mienh daaih lorz Yesu hnangv nor oc. Da'1 mv yiemc naaiv, maaih dauh Faa^li^si Mienh, mbuox heuc Ne^ko^nde^matv. Ninh se yietc dauh zoux hlo nyei Yiutai, norm naaiv i norm oc, Yiutai Mienh. Da'2 yiemc, maaih muonz ninh daaih lorz Yesu, norm naaiv i norm fih hnangv nyei norm, Yesu gorngv, Fin-Saeng aah! Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih daaih zoux fin-saeng. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh caux yiem, maiv maaih haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc hnangv meih zoux. Da'3 yiemc, norm naaiv da'3 yiemc, Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Da'4, naaiv ninh tien deix mingh oc. Da'4 yiemc se dongh norm naaiv, Ne^ko^nde^matv naaic gaax mienh gox nzengc hnangv haaix nor haih siang-yungz jiex. Maiv haih bieqc maa nyei ga'sie ganh yungz nzunc saah? Da'5 yiemc, Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Da'6, baamh mienh yungz nyei se baamh mienh nyei sin. Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh. Da'7, meih maiv dungx weic yie gorngv meih mbuo oix zuqc ganh siang-yungz jiex. Naaiv joux waac hnamv, maiv mengh baeqc. Da'betv, nziaaux oix buonc haaix, ninh ziouc buonc wuov. Meih haiz nziaaux nyei qiex, mv baac maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih, yaac maiv hiuv duqv oix mingh taux haaix. Singx Lingh bun haaix dauh ganh siang-yungz jiex se hnangv, se dongh maengx nor naaiv oc, se hnangv naaiv nor. Da'juov, Ne^ko^nde^matv naaic ninh, Naaiv deix sic fungc haih hnangv naaiv nor? Da'ziepc, Yesu dau, Yesu dau, Meih se zoux dauh I^saa^laa^en Mienh nyei domh fin-saeng. Meih corc maiv mengh baeqc naaiv deix sic? 11, Yie gorngv zien mbuox meih, yie mbuo hiuv duqv, hiuv nyei, naaiv se hiuv nyei oc, yie gorngv dorngc. Yie mbuo gorngv yie mbuo buatc jiex nyei, yie mbuo yaac zoux zorng-zengx. Mv baac meih mbuo maiv sienx yie mbuo zoux nyei zorng-zengx. 12, Se gorngv yie mbuo, yie gorngv baamh mienh, baamh gen nyei jauv meih mbuo zungv maiv sienx. Yie dorh tin-dorngh nyei jauv daaih gorngv, meih mbuo fungc haih sienx? 13, Maiv gaengh maaih haaix dauh duqv faaux jiex tin-dorngh cuotv liuz yie, Baamh Mienh. Wuov maengx wuov ninh gorngv cuotv liuz yie baamh mienh oc. Baamh mienh mv njang naaiv, mangc mv mengh beiv. Baamh Mienh nyei Dorn, dongh yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh. 14, 14 dongh naaiv oc. Lorz loz-hnoi Mose nor, naaiv i nor, Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv dongh naang an wuov dongh liepc faaux, dongc, naaiv dongc hnangv oc, gorngv dorngc mingh, wuov dongc liepc faaux hlaang, hlaang, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlaang, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. 16. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. 17. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv longx hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Haaix laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. 19. Siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv. Naaiv se dongh nor, njang daaih bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang yaac maiv oix mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. 21. Mv baac haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh daaih lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh zoux nyei. Njiec ga'ndiev naaiv norm nzaangc hlo nyei naaiv aengx gorngv Yo^han tengx Yesu zoux zorng-zengx. Naaiv norm naaiv Yo^han tengx Yesu zoux zorng-zengx. Gorngv taux Yo^han zoux, tengx Yesu zoux zorng-zengx. 22. Naaiv deix sic cuotv liuz nqa'haav, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Yu^ndie Saengv. Yiem caamx wuov yaac tengx ninh, tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz dongh naaiv oc. Jiex wuom nyei leiz. 23. Wuov zanc Yo^han yaac tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh yiem Aa^in^on Mungv. Naaiv se aa oc, i norm naaiv ninh benx norm benx aa oc, aa in, in naaiv oc, naaiv in, on nor naaiv on, on, on mungv. Naaiv buo joux waac yiem naaiv oc, aa, in, on, mungv, leih Saa^lim Mungv. Maiv go, maiv nangc go. Naaiv se gorngv taux mungv oc, ninh mbuo nyei deic-bung dorngx. Aa, in, on naaiv se mungv, ninh mbuo nyei dorngx dauh mungv. Naaiv se hnangv mbuo nyei yietc norm huenc wuov oc. Leih Saa^lim se Saa^lim naaiv yietc zungv fih hnangv nyei, ninh mbuo nyei deic-bung dorngx mbuox hnangv oc. Maiv go, naaiv ninh gorngv maiv nangc go. Weic zuqc wuov norm dorngx maaih wuom camv, mienh yaac mingh wuov jiex wuom nyei leiz. Mbuo doqc nzengc zaang mingh. Yie maiv nangc jangx gorngv nduov wuov, maaih deix naaiv, yie yiemc nyei naaiv yie mv nangc jangx gorngv. Mv hieh naaiv mingh taux naaiv, yie mangc yie ziux dorngx huaav mingh. Taux naaiv naaiv oc, 24 yiemc. Jangx maaih deix yie mv jangx gorngv, 22 yiemc wuov yie mv fih hnangv mv jangx gorngv bei, baac meih mangc jienv mingh nor meih hiuv aqv. 24 yiemc, wuov zanc Yo^han maiv gaengh zuqc wuonx loh. 25, maaih deix Yo^han nyei sai-gorx caux dauh Yiutai Mienh nzaeng saax uix nyei leiz. 26. Wuov deix sai-gorx ziouc mingh mbuox Yo^han, Sai-Diex aah! Sai-Diex aah! Se cuotv naaiv nyei oc. Norm naaiv oc. Sai-Diex aah! Meih jangx duqv nyei saa nyei fai? Fai hnangv oc. Fai dongh norm naaiv an jienv naaiv, naaiv se ninh mbuo naaic nyei waac oc naaiv. Fai deix wuov hnangv jangx ninh fai naaic ninh naaic mbuo nyungc. Zinh ndaangc caux meih yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, dongh meih zoux zorng-zengx gorngv mbuox jiex yie mbuo wuov laanh mienh. Ih zanc ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz, zuangx mienh kungx mingh lorz ninh hnangv aqv. 27. Yo^han dau, Maiv zeiz Tin-Hungh bun nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv haaix nyungc. 28. Meih mbuo ganh haih tengx yie zoux zorng-zengx, hiuv duqv yie gorngv jiex yie maiv zeiz zoux Giduc wuov dauh. Mv baac Giduc maiv gaengh daaih, Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc. 29. Longc siang-mbuangz wuov dauh m'daaih siang-laangh kaeqv-lorngh wuov, kaeqv-lorngh zuov jienv muangx siang-laangh nyei qiex. Yietv haiz siang-laangh gorngv waac, ninh ziouc njien-youh haic. Weic naaiv yie ih zanc duqv naaiv nyungc orn-lorqc taux daauh aqv. 30. Ninh oix zuqc zoux hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Yie oix zuqc zoux faix jienv njiec. 30 nyei gu'nguaaic naaiv hlo nyei mv norm naaiv ninh mbuo nyei se leiz se ninh mbuo zoux daaih nyei hoc-dauh, hoc-dauh gorngv taux mv kang naaiv ninh maaih haaix nyungc leiz wuov nyungc aqv. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. Naaiv ninh gorngv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. 31. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh zoux gauh hlo jiex yietc zungv. Yiem baamh gen daaih wuov dauh guei baamh gen yaac gorngv baamh gen nyei jauv hnangv. Mv baac yiem tin-dorngh daaih wuov dauh zoux gauh hlo jiex yietc zungv. 32. Ninh zoux zorng-zengx gorngv ninh buatc jiex nyei, buatc jiex haiz jiex nyei sic, mv baac maiv maaih haaix dauh zipv ninh nyei waac, nyei waac. 33. Haaix dauh zipv ninh nyei waac se hnangv nqapv jienv yienx nor, bun cing Tin-Hungh se zien nyei. 34. Tin-Hungh Paaiv daaih wuov dauh gorngv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun ninh, yaac maiv maaih soux mouc. 35. Zaangc Diex hnamv ninh nyei Dorn zorqv maanc muonc, maanc muonc, maanc muonc se muonc dongh norm, jiu bun yiem ninh nyei buoz, buoz-ndiev, buoz-ndiev. 36. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, nyei Dorn nyei waac, Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Doqc mbuo naaiv oc. Da'nyeic nzunc mangc gaax, qiemx zuqc hnangv nor nor yie aengx yiem daaih aengx doqc doqc nduov wuov bun muoz meih muangx oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh kuaaiv hnyouv, tov Tin-Hungh yaac bun Singx Lingh njiec buangv nzengc meih nyei hnyouv. Naaiv mbuo doqc nzengc da'faam zaang aqv. Mv hitv naaiv ninh bieqc norm naaiv se da'feix zaang. Zanc mangc jienv norm naaiv benx da'feix zaang mingh. Naaiv se Yo^han nyei fienx oc. Yo^han duqv fiev Yesu, bun Yesu, fiev Yesu nyei waac bieqc naaiv daaih. Jang naaic yie gorngv taux lengc jeiv nyei, yiem ndau 16 yiemc naaiv yie gorngv deix bun muoc mbuo muangx oc. Naaiv ninh gorngv mbuo Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv mbuo lungh ndiev mienh Tin-Hungh hnamv haic oc. Mbuo sienx daaih norm mbuo oix zuqc nduov longc qaqv nyei sienx longx, yaac dongh mv gaengh sienx wuov deix, mbuo haiz norm mbuo yaac zuqc goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh ninh zeix mbuo, ninh hnangv mbuo nyei die mbuo nyei maa nor. Mv mbuo lungh ndiev mienh naaiv mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih benx, yie gorngv mengh norm dorngx naaiv hnangv oc. Mv maaih dauh cuotv seix daaih mbuo nyei die nyei maa naaic, la'guaih mbuo mv muangx, mbuo mv maaih, maaih nyei mv baac maaih zoqc nyei lorqc. Hnamv daaih mbuo lungh ndiev mienh naaiv daaih zuiz-mienh oc, mbuo maaih zuiz hnangv jangx yiemc Ging-Sou naaiv oc. Naaiv ninh gorngv jienv njiec ga'ndiev naaiv, ninh da'cietv naaiv taux naaiv naaiv oc, ninh gorngv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc naaiv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih njiec, paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh mienh, baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz. Kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Dorn wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh mv sienx kaux, ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv oc, dongh norm dorngx naaiv yie gorngv deix naaiv bun muoc mbuo muangx yaac, muoc mbuo yaac bun nduov wuov ga'hlen mienh muoz-doic la'haih muangx. Naaiv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh benx mbuo nyei Die. Wuov zanc Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo mingh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mingh oc. Mbuo mingh gorngv hnangv gorngv mbuo nyei dorn-jueiv naaic mingh gorngv mbuo zungv hiuv duqv mbuo nyei ong-taaix gux-taaix nyei wuov nyungc wuov. Mbuo mv zaangc, mbuo mingh zaangc ganh nyungc zienh, zaangc ganh nyungc mienv mingh. Mbuo zaangc daaih nor, mbuo mv haih duqv njoux oc. Mv baac Tin-Hungh buatc mbuo benx ninh nyei dorn-jueiv, ninh korv-fiqv korv-lienh haic, ninh mv haih hnangv nor zoux. Ninh bun Ziouv Yesu daaih daic naaiv oc, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Se gorngv mbuo div mbuo, fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, tengx mbuo zoux zorng-zengx, bun cing biux mengh, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh maaih dauh Die, mbuo m'daaih mv hiuv, mbuo mingh zaangc zuqc ganh nyungc mingh. Ninh cingx daaih bun mbuo sienx kaux ninh, heuc ninh mbuo sienx kaux ninh. Mbuo oix zuqc nduov wuov sienx kaux ninh oc. Sienx kaux Yesu, sienx kaux Yesu Tin-Hungh paaiv daaih fiqv mbuo nyei zuiz wuov dauh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv ninh yiem mv kang yiemc Ging-Sou naaiv oc, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Liuz taux mv kang mv norm dorngx naaiv ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nor nyei dorn nor, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz oc, mv zuqc dingc zuiz weic zuqc mbuo wuov zanc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc Tin-Hungh dingc zuiz daaih. Njang hnoi yie daaih aengx doqc deix gorngv bun mbuo. Yie hnamv daaih yie gorngv faaux YouTube wuov, muoc mbuo buatc nyei mv bei, mv buatc mv bei. Yie gorngv faaux YouTube an jienv nyei, gorngv taux Tin Deic Douh Sou wuov oc. dongh naaiv huaa jiez gorn buonv naaiv. Yiem huaa gorn nor dorngx naaiv oc. Naaiv zoux fapv ziex nyungc ga'naaiv camv. Naaiv oc, naaiv gorngv tin deic douh naaiv mv buonv naaiv jiez gorn Tin-Hungh zeix, ninh gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Yie an jienv wuov YouTube nyei muoc mbuo ziex buatc nyei, mv bei mv buatc mv bei daaih yie juingx bun muoc mbuo mangc oc. Ningv dongh kang naaiv yie doqc naaiv mingh taux huaav norm dorngx naaiv nyaqc, jiex taux naaiv, naaiv maengx naaiv nyaqc oc, nzengc mv kang naaiv nyaqc. Yie doqc taux naaiv, yie gorngv yie oix doqc mv kang nor mv baac mv gaengh. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun Singx Lingh bun muoc mbuo dauh dauh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz oc. Muoc mbuo coqv hoc sienx daaih mbuo mv hiuv, yie doqc deix an jienv naaiv zoqc nyei, yie mv maaih ziangh hoc zoux duqv camv. Se gorngv yie maaih ziangh hoc nor, yie daaih aengx zoux bun, doqc deix bun muoc mbuo muangx oc. Laengz zingh camv haic oc. Wuov tov Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh muoc mbuo doqc liuz yaac haih bieqc hnyouv oc.